пулнӑ-ши ача? Ай-ай-ай. Ним те астумасть. Лупасанче ларать атте ватӑ, анне те ватӑ. Иккӗш те ват ҫынсем 80-на кайнӑ. Вара каймасть-ха татах. Шелкой тӑхӑнтӑм, шелкой тутӑр шелкой тӑхӑнтӑм веҫ те ӗҫе карӑм. Калах. Унта калах стресс. Килтен ана потом стресс мана. Килте пӗр анне анчах. Анне те ватӑ. Анне Елчӗк пасарне ачу-тати туртса тырӑ кать. Миҫе ҫухрӑм вӑл? Нумай вӑрӑм. У нас тоже. Вот шӑллу ӗнтӗ. Марс пичче А, пичче. Ага. Пиччен ачи, ага. Тӑватачӑпа юлнӑ ӗнтӗ. Вара Уна пар илсе парать анне. Ураписне ҫыхса туса пачӗ.